gelmişsin beyim. Hoş gördük Turgut. Buyurasın. Allah ne verdiyse beraber yiyelim. Eyvallah. Buyurasın beyim. Eyvallah Turgut. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Fısat tutan elin açta da ustalaşmış Turgut. Eyvallah beyim. Kendi işimi kendim görmeyi belledim çok şükür. Ay kızı olan hasretin içinden çıkmaz bilirim. Lakin ay kız dile gelse bu haline hayıflanmaz. Dertlenmez mi sanırsın? Gayrı yalnız benim kaderim beyim. Nefesim yettikçe gayemize hizmet etmekten gayrı bir derdim yoktur. Turgut, evvela ere erlik gerek. Yoluna yoldaş olacak bir hatun, yuvasına umut olacak bir oğul gerek. Gayemizde acıyla yürüyen Alp'in hali nice olur. Lakin aşkla, sevgiyle yürüyen Alp'in halini iyi bilirim. Sen de bilirsin. Bilirim beyim. Bilirim. Lakin yüreğim çöl gibidir beyim. Şimdi o çölün yeşerme vakti gelmiştir Turgut'um. Ne demek istersin beyim? Boyun boylansın, soyun soylansın isterim. Abi. Cenk meydanlarının Fatih abi. En çetin Cenk'le baş başa kaldım. Hangisiyle baş etmek daha kolaydır bilmem. Destur var mıdır aslanım? Buyurasın Demir Hazretleri. Seni görmek istedim. İnşallah bana ayıracak vaktin vardır. Devletimin emiri çavdarların beyini görmek isterse görür elbet.
ciddiyetinden bir habersin sen herhalde aslan. Beni karşına aldığında obanın ahvali nice olur. Bunu hiç düşündün mü? Beyim, 1000 canım olsa hepsi sana fedadır bilirsin. Lakin bunu benden istemem. Sadece kendime değil, yuvama girecek hatuna da yazık ederim. Yüreğimde kanayan yarayla ona verecek neyim var ki? Nice cenklerden alnının akıyla çıktın Turgut. İnşallah bu büyük cenge de göğüs geleceksin. İyi de beyim, bana bu cenkte hangi hatun yoldaş olmayı kabul eder ki? Aslan Hatun. Bu nasıl olur beyim? Ya Emir Saadettin. Aslan Hatun Emir Saadettin'le evlenmek istemez. Bize emanet olan bacımızı zorla evlendirecek halimiz yok. Onu layık olduğu kişiyle evlendirmek boynumuzun borcudur. Seni ona layık gör. Beyim, benim Aykız'a olan sevdam hala yüreğimde yarayken nasıl olur da Aslan Hatun'u meylederim? Onun da hakkına girmekten korkarım. İnsan tanıdıkça sever Turgut. Siz birbirinize münasipsiniz. İki münasip gönül zamanla birbirine kenetlenir. İyi de beyim, Aslan Hatun babasını bırakmaz, babasından ayrılmak istemez. Sen benim babamı bırakmamı istersin. İki obayı bir kılmak isterim Turgut. Bölüşürsek tok oluruz. Bölünürsek yok oluruz. Bu nikah iki obanın birliği ve selameti için hayırlı olacaktır. Bilirim. Senin için zordur. Lakin sen bu zorlukların üstesinden gelirsin. Eyvallah beyim, eyvallah. Neslimiz yaşasın. Töremiz var olsun. Babamız ilelebet ümit var olsun diye. Gönlümdeki ateşi gözyaşımla söndürürüm. Sen ne dersen o olsun beyim. Eyvallah Turgut. Söz namustur Aslan Hatun. Sen bana bir söz verdin. Sözünü çiğneyerek yalnızca beni değil, kendi itibarını da mahvedersin. Hala anlamaz mısın bunu? Siz nefsinizin kölesi olmuşsunuz Emir Hazretleri. Gururdan ve itibardan başka bir şey bilmez olmuşsunuz. Gururdan ve itibardan başka bir şey yoktur. Hem bu cihanda Emir Saadettin'i yarı yolda koyan bir hatunun almaya cesaret edecek yiğit çıkmayacaktır. Aslan, eğer beni bırakırsan yalnızlığının içinde solup gidersin. Uğrunda her şeyi elinin tersiyle ittiğin obanda çürüyüp gidersin. Evlatsız, eşsiz, umutsuz. Şu lafıma mim koyasın.
yaprak gibi savrulup giderken kibrinin rüzgarında başını taşlara vuracaksın pişmanlıktan. Lakin heyhat, onu düşün. Ne kaybettiğini ve kaybedeceğini düşün. Hayırdır oğul? Bizi görmek istemişsin. İnşallah kötü bir havadis yoktur. Hayırdır ana hayırdır. Buyurun hele. Aslıhan Hatun'u kendi obamızdan münasip biriyle nikahlamak isterim ana. Çok iyi düşünmüşsün oğul. Lakin aslan bu işe ne der? Emir Saadettin meselesini size açtığına göre bu meselede bizden yardım ister demek. Peki beyim kimi düşünürsün? Turgut Alp'i. Beyim, Turgut Alp'in içindeki sevda ateşini nasıl söndüreceksin? Bu köz diner mi? Aslan Hatun Turgut Alp'in yarasından haberdar olursa buna takat getirebilir mi? Zahmet çekmeden rahata erilmez Halime Sultan. Turgut da Aslan da bununla baş edecek güçtedir evelallah. Turgut'la konuştum. Eğer Aslan Hatun razı gelirse eyvallah vardır. Peki beyim, Emir Saadettin ne olacak? O bunu sindirebilir mi? İkisinin de yüzünü güldürmez. Huzur, dirlik vermez. Emir Saadettin ateş olsa cürmü kadar yer yakar. Evelallah biz her daim yanlarında olacağız. Onlara bir zarar vermeye kalkarsa karşısında beni bulacaktır. Hem Turgut Emir Saadettin oyunlarına karşı direnecek güçtedir. Şimdi varın meseleyi Aslan Hatun'a açın. Eğer razı gelirse bu meseleyi tez vakitte nihayet erdirmek gerekir. Nikahta keramet vardır oğul. İnşallah Aslan Hatun'da rıza gösterirse Aliyar Bey'in vasiyetini ters tamam yerine getirmiş oluruz. Hem obasını hem de kardeşini fitne fesattan korumuş oluruz. İnşallah ana. İnşallah. Böylece hem akrabalık hem siyasi bir bağ kurmuş olacağız. Bu mesele iki obanın istikbali için de elzemdir. İmparator mektubunda Türklerle anlaşmamızı istiyor. Vergiyi artırın, ne isterlerse verin diyor. Sulh müzakerelerini yürütmek için de komutan Ares'i göndermiş. Komutan Ares. İmparatorumuz böyle büyük bir komutanı göndererek en doğru kararı vermiştir. Savaşabilirdik, kazanabilirdik. Askerlerimizin çoğu öldü. Yeni birlik gelse bile Ertuğrul yollarını keser onları da öldürürdü. Kaybederdik. Şerefimizle ölürdük. Vasilius gibi. Vasilius öfkesi ve hırsı yüzünden bir hiç uğruna öldü. Unutma. Kalemiz ayakta kaldığı sürece şerefimiz de ayakta kalır. Demek artık kalede söz sahibisin. Ekaterina. İmparatoru ikna etmeyi de başarmışsın. Tanrı'ya şükür. Adalet yerini buldu. İmparator devletimiz için hiçbir şey yapmadığı gibi şimdi de bir kadına haddinden fazla yetki veriyor. Benim gibi bir kadını hafife alıyorsun Nikolas. Bil ki
olursan seni benden kimse koruyamaz. Sen kim oluyorsun da beni tehdit ediyorsun? Müsaade var mıdır efendim? Gel. Efendim, bir Türk geldi. Sultan adına elçi olarak geldiğini söylüyor. Gelsin. Askerler! Leş kargaları gibi şimdiden başımıza üşüşmeye başladılar. Kendine gel. Tarafını doğru seç. Yoksa bedelini ödersin. Sizi yeniden obamızda görmek, otağımızda ağırlamak bu ne büyük şereftir. Eksik olma kızım. Sebebi ziyaretimiz Ertuğrul Bey'in elçisi olmaktır. Sana diyeceklerimiz vardır. Hayırdır inşallah. Kızım, sen benim kızımsın. Ertuğrul Bey'in de bacısısın. Senin derdin bizim derdimizdir. Biz senin istemediğin biriyle evlenmene göz yumamayız. Allah sizlerden razı olsun. Lakin Emir Saadet'in yakamı bırakmaz. Ne dediysem vazgeçiremedim. Sözü attım. Yüzüne karşı bu işin olmayacağına dedim lakin vazgeçecek gibi değil. Erkekler gururludur. Kaybetmeyi kabullenemezler. Hele ki gönül vermişse mücadele edecektir. Lakin iki tarafın da rızası olmazsa bu iş eziyete döner. Döndü ana. Eziyete döndü. Kabuslarım bitmez oldu. O vakit kızım yapacağın iş bellidir. Emir Saadettin seni yalnız görür. Seni çaresiz görür. Onun nazarında kimin hükmü vardır ki ana? Bak kızım, bir çakalı ancak bir aslan korkutur. Senin ondan kurtulmanın yolu bellidir. Seni sevecek, sahip çıkacak, her daim namusunu kollayacak, Emir Saadettin'in karşısına geçip aslan benim yarimdir, ondan uzak durasın diyecek bir aslan lazımdır. Sözün özü kızım, Ertuğrul Bey Emir Saadettin'in şerrinden kurtulmanın tek yolunun senin bir başkasıyla nikahlanman olduğunu düşünür. Haybe ana. Emir Saadettin'den sonra kim benimle nikahlanmaya cesaret edebilir? Seni koruyup kollayacak, sana ömrünü adayacak o aslan Turgut Alp'tir kızım. Ertuğrul Bey sizi birbirinize münasip görmüştür. Tabii burada esas olan senin rızandır. Artuk Bey, ne istiyorsun? Kalenin komutanıyla konuşacaklarım vardır. Seni dinliyoruz. Seninle konuşacak değilim Çolpan Hatun. Adım Ekaterina. Komutan Nikolas ve benimle konuşacaksın. Onu duydun. Ne diyeceksen de Türk. Büyük Selçuklu Sultanı Alaaddin Keykubat Han Hazretlerinin buyruğudur. Bundan gayrı Karacahisar Kalesi zulmün değil, adaletin yurdu olacaktır. Kaleyi bize teslim ederseniz canlarınız bağışlanacaktır.
eskiye dönmesine müsaade edilecektir. Aksi halde taş üstünde taş, omuz üstünde baş kalmayacaktır. Direnenler sultanımız ve ordusunun gazabından nasibini alacaklardır. Bu çare ilk ve son çağrıdır. Uyup uyumamak size kalmıştır. Sonucuna katlanırsınız. Sultanım, Konya'dan mühim havadisler vardır. Hayırdır Aziz? Eyyubi ordusu. Sınırlarımıza doğru harekete geçmiş sultanım. Moğol belasını fırsat bilip devletimi yıkmak isterler. Tez Emir Saadettin ve Ertuğrul Bey yanıma gelsinler. Emredersiniz sultanım. Sultanınıza söyleyin. Anlaşmaya hazırız. İmparatorumuz müzakereler için yetkin kıldığı komutan Ares'i gönderiyor. Aramızdaki meseleleri sulh içinde çözeceğimize inanıyoruz. Sultanımızın buyruğu bellidir. Anlaşmak da, anlaşmamak da onun bileceği husustur. Eminim sultanınız böyle karlı bir anlaşmayı reddetmeyecektir. Sulh içinde, gayrı kimse ölmeden huzur içinde yaşayıp gideceğiz. Aksi takdirde kaleyi başınıza yıkar. Cümle alemde huzur eder. Gelin bakalım gelin. Bu iş burada bitmez. Sizinle anladığınız dilden konuşacağız. Haymana. Her şeyden evvel Emir Saadettin'den obamı bırakmak istemediğim için ayrılırım. Tabiatı kötüdür lakin işin içinde obam olmasa kan kusar, sesimi çıkarmaz katlanırdım. Ya Turgut Alp obama gelmeye razı olur mu? Ertuğrul Bey Turgut'la konuşmuştur. O da senin gibi obalarımızın iyiliğini düşünen fedakar bir yiğittir. Çağdır Obası'nda yaşamaya da razı gelmiştir. Allah ondan razı olsun. Böyle bir fedakarlık her yiğidin harcı değildir. Bundan sebep Ertuğrul Bey sizi birbirinize münasip görmüştür. Sen de, o da aynı davayı sahiplenen, tek derdi obası olan insanlarsınız. Bak kızım, bu mukaddes yola başka türlüsüyle çıkılmaz. Evlilikte esas olan feda etmektir. Sevginiz fedakarlıkla beslenirse ömrünüzde huzur olur. Tek aradığım huzurdur ana. Turgut Alp yiğittir, merttir. Abimle sırt sırta cenk etmiştir. Ertuğrul Bey'in yoldaşından zarar gelmez. Bundan sebep biz de deriz ki Aslan Hatun, düşünüp taşınasın. Eğer rızan olursa bu işi tamam edelim. Düşünecek vakit yoktur Halime Sultan. Her gecemi kabusla geçiririm. Ertuğrul Bey doğru olanı düşünmüştür. Turgut Alp obamda kalacak olduktan sonra da rızam vardır. O vakit kızım, sen de münasip görürsen bu akşam ziyaretine gelirim. Usulünce sana talip olalım. Töremizin, inancımızın gereğini yerine getirelim. Buyurun gelin ana. Otağıma şeref verirsiniz. Abdurrahman'la hala haber salalım. Ertuğrul Bey
Sultan müzakereler için Emir Saadettin'i gönderecektir. Bir de Ertuğrul'u. Aklından neler geçer Mikolas? Bu kaleden sağ çıkamayacaklar. Sen ne dediğini bilir misin? Bir daha Ertuğrul'u bu kadar savunmasız yakalayamayız. Bunu yapamazsın. Ertuğrul'un da Emir Saadettin'in de ölmesini senden çok ben isterim. Olmaz. Bu şekilde değil. Bunu yaparsan Sultan Kale'yi başımıza yıkar. Umurumda mı sanırsın? Ares geldiğinde ne yapacaksın? O buna asla izin vermez. Gerekirse onu da öldürürüm. Bu kalenin komutanı benim. Müsaade var mıdır efendim? Komutan Ares, askerleriyle kaleye geliyor efendim. İmparatorumuzun büyük komutanını bekletmeyelim. Beyim, Haymana'da havadis vardır. Değerli Abdurrahman. Haymana netice hayırdır. Bu akşam misafir olacağınızı söyledi. Eyvallah Abdurrahman. Beyim, ne neticesidir bu? Hayırlı işimiz vardır Bamsı. Hayırlı iş. Kime vereceğim beyim? Turgut'u. Allah! Turgut kardeşim. Beyim anlat hele. Nasıl oldu bu iş kimdir? Bamsı, gel hele. Ben sana her şeyi anlatacağım. Anlat kardeş. Başıma gelenlerin müsebbibi sen misin? Aslanı zehirledin. Babasının rızasıyla verdiği sözü de bozdun. Aslan Hatun bir karar vermişse herkesin bu karara saygı duyması gerekir. Peki ya Candar Bey'in kararı? Ha? Bir atanın buyruğuna neden uyulmuyor? Benim kararıma neden uyulmuyor? Olmuş bir işe neden çomak soktun Ertuğrul? Emir Hazretleri, eğer başımıza gelen hadiseler yüzünden birbirimizi hesaba çekeceksek zararlı çıkarsınız. Bu hesabın yanlış Ertuğrul. Senin bu işte bizzat halin var. Teamüden aklına girdin aslanım. Esas olan sevdiğinin gönlüne girebilmektir. Ya kardeş anlatasın hele. Nasıl olacak o iş? Bu kimdir bu? Nedir? Bizim obadan mıdır? Başka obadan mıdır? Irak mıdır? Yakın mıdır? Ya diyesin hele anlatsana susmasana kardeş. Ya bir susmadın ki anlatayım Bamsı. Ya kardeş ben telaştan ne ettiğimi mi bilirim? Hay Allah. Ya kardeş anlatasın hele. Kimdir? Susmayasın. Ertuğrul Bey'imin münasip gördüğü kısmet Ha kardeş. Aslan Hatun'dur. Kardeş anlatasın hele. Kimdir? Susmayasın. Ertuğrul Bey'imin münasip gördüğü kısmet Ha kardeş. Aslan Hatun'dur. Bamsı kendine gel.
Ali Harbiye söz vermiş. Tabii. Emir Saadettin de onu babadan götüreceği. Aslan Hatun da istemez tabii. Neticede babası başsız kalmıştır. Ertuğrul Bey'im de Çavdar Obası'nın istikbali için onun burada kalmasını ister. Emir Saadettin yakasından düşsün. İki oba arasında kan bağı kurulsun diye de benimle evlendirmek ister. Hay kardeşim benim. Hay maşallah benim kardeşime. Kardeşim evlenir be. Hay benim güzel kardeşim. Sen bu dağların ayısına koca cihanı bahşettin kardeş. Hele bir dur Bamsı. Daha kız istemedik. Kız edemedi daha. Ya kardeş o nasıl söz? Senden hala er mi vardır? Kardeş Aslan Hatun sana, sen Aslan Hatun'a yetişirsin. Allah tamam etsin, hayır etsin. Hay maşallah. Amin. Yalnız kardeş, madem kız istemeye gideceğiz, aynen. Kalk hazırlanalım. Kalkasın kardeş. Bamsı ne yapayım? Ya kardeş, önce sana bir çeki düzen vermek gerekir. Önce de şu saçlarını yola koyarak başlayalım işe. Görmez misin? Saçının bir tarafı Fizan'a, bir tarafı Engür'e gider. Ben halledeceğim. Emir Saadettin, Ertuğrul Bey. Sultanım sizi görmek ister. Gelin. Ben de sizi beklerdim. Konya'dan nicedir beklediğim havadis gelmiştir. Eyyubi ordusu sınırlarımıza doğru harekete geçmiştir. Eyyubilerin hırsı Moğollara arayıp da bulamadıkları imkanı verecektir sultan. Ögeday'ın dağınık birlikleri bu imkanı fırsat bilip devletimizin içlerine kadar akınlar düzenleyeceklerdir. Moğolların önce birliklerini sınırlarımızda ilk sen gözledin Ertuğrul Bey. Sen de onları iyi tanırsın. Sözlerin doğrudur. Zayıf anımızı bulduklarında birlikleriyle dalana değil, ordularıyla devletimi yıkmaya geleceklerdir. Harp kaçınılmazdır sultan. Gayrı ordumuzla birlikte sefere çıkmak mecburiyetindeyiz. Mesele harp değildir Emir Saadettin. Eyyubiler vakti geldiğinde nice düşmanlarım gibi kılıcımdan nasibini alacaktır. Mesele İslam aleminin içine düştüğü ahvaldir. Sadece İslam devletleri değil, en küçük emirlikler bile dinmek bilmeyen ihtiraslarıyla birbirlerinin boğazına çökmüşlerdir. Bu birlik temin edilene kadar bir yandan Moğollar, bir yandan Haçlılar akınlarında durdurak bilmeyeceklerdir sultanım. İslam'ın adalet sancağını yere düşürmeyeceğiz Ertuğrul Bey. Allah'ın izniyle bu sancak ilelebet dalgalanacaktır. Moğolların da Haçlıların da bu zulmüne dur diyecek olan İslam sancağı altında cenk edecek yiğitlerdir. Yeter ki devletimiz payidar, beylerimiz senin kadar cesur ve adaletli olan. Azıcık daha çabaladık mı? Oldu bu iş. Darısı beraber.
kardeş. Şimdi oldun işte. Cenge gider gibi değil de kız istemeye gider gibi oldun. Maşallah sana maşallah. Ahanda. Al. Bak kardeş. Hamza sen ne ettin? Bu halin nedir? Mis gibi oldun kardeş. Mis gibi Hamza. Keçi yalamış gibi. Niye öyle dersin kardeş? Ben de işe yaradıydı. Hafsa Hatun beni böyle beğendiydi. Marifet saçta başta değil kardeş. Gönüldedir gönülde. Hafsa Hatun senin gönlünü sevmiştir. Öyle dersin değil mi kardeş? Öyle tabii. Lakin kardeş, yiğit dediğin bağrı yanık, saçları yapışık olandır derler. Hem kardeş, Aslan Hatun seni böyle görünce şimşek çarpmış gibi vurulacak sana. Şimşek çarpmışa döneceği bellidir. Kardeş, seni daha giydirmedik. Haydi giydirip kuşatalım seni. Aman kardeş aman. Aman durasın. Durasın ha. Ben hallederim. Sen hallet bakalım. Halledersin. Olmaz kardeş bu. Bu gömlek olmaz. Bırakalım onu. Ha, kardeş sen bununla kışlak yere göçe mi gidersin? Olmaz kardeş olmaz. Azıcık daha ince bir gömlek giyesin üstüne. Bırakasın kardeş. Bırakasın. Nerede giyip göstereceğim. Tamam. Artuk Bey geldiler. Gelsin. Sultanım, emirlerinizle Karacahisar Kalesi'ne vardım. İmparator tam yetkiyle bir komutan göndermiştir. Yarın sulh müzakereleri için kaleye elçilerinizi davet ederler. Kalemize şeref verdiniz komutan Ares. Sen bir asker için şeref nedir bilir misin Nikolas? Komutan Ares, Sadakat içinde yaşamak ve komutanı için ölmek demektir. Vasilius'u ölüme terk ettiğini duydum. Vasilius Ertuğrul'un tuzağına gittiğinde kaleyi savunmasız bırakamazdım efendim. Ben şerefimle ölmek için yaşarım. Eğer bir hatam varsa bedelini ödemeye hazırım. Bu bedeli Vasilius kanıyla ödedi. Nikolas, Ben sizin için, imparatorumuz için ölmeye hazırım. Tanrı günahlarını affetsin.
daha güçlüdür. Komutanı ölüme terk eden, kaleyi de düşmana teslim etmiş demektir. Şimdi bu sadakatsiz adamın leşini buradan kaldırın. İmparatorumuz için ölen askerlerin anısını daha fazla kirletmesin. Katarina sen misin? Evet benim. Benimle gel, konuşacaklarımız var. Sultan, imparator kaleyi teslim etmeyerek anlaşmaya razı görünür. Belli ki ağır şartları dahi kabul edecektir. Sultanım, belki bu daha hayırlıdır. Basilius'un ölümü, sizin burada, ordunuzun yolda olması imparatorun gözünü korkutmuştur sultanım. Kaleden akan cerahati dağlamanın tam vaktidir. Korktukları aşikar. Lakin içinde bulunduğumuz ahvalde en ağır şartlarla onları sulha ikna etmek en doğrusu olacaktır. Devam et Saadettin. Sultanım, ordumuzun Eyyubiler üzerine sefere çıkacağı bu çetin günlerde bir tek askerimize dahi zeval gelmeden zafer kazanabiliriz. İlaveten onlardan alacağımız ağır vergiler devletimizin ihyası için kullanılacaktır. Sultanım, altın bu fitneyi dindirmeyecektir. Karacahisar Kalesi, onların himayesinde olduğu müddetçe zafer kazanmış sayılmayız. Haklısın Ertuğrul Bey. Bu şerrin kökünü kazımadıkça içimiz rahat etmeyecektir. Elzem olan Eyyubilerin tecavüzüne mani olmaktır. Sultanım, ordumuzu bölersek iki cenkte de muvaffak olamayız. Emir Saadettin'in dediği ağır vergilere razı gelirsek, onlara güçlenmeleri için vakit vermiş oluruz sultanım. Can çekişmekteler sultanım. Fırsat, bu fırsattır. Yaralarını sarmalarına izin vermeyeceğiz Ertuğrul Bey. Güçlenmelerine de sen mani olacaksın. Sana da, Türk beylerine de, yiğit alplerine de itimadım sonsuzdur. Şimdilik anlaşmayı kabul edeceğiz. Vakti geldiğinde de bataklığı kurutacağız. Emriniz üzerine kaleye varıp layıkıyla bir anlaşma yapmak isterim sultanım. O vakit bu anlaşma vergiyle sınırlı kalmamalı diye düşünüyorum sultanım. İmparatora o topraklarda bizim iznimiz olmadan nefes dahi alamayacağını anlatmamız icap eder. Müsaade ederseniz uç beyiniz olarak kaleye ben de varmak isterim. Hala. Her ikinizin de bu vazifeyi hakkıyla yerine getireceğinden şüphem yoktur.
Tilki görmüş tavşan gibi. Türkler başıma bakarım kardeş. Maşallah. Ha, sen bakmıyorsun. Nazar değdirirsin. Maşallah dedik ya kardeş. Ha, Durul kardeşe de maşallah dediydi sultanımız gibi giyindiğinde. Zor kurtardı canını. Hayrola Günkut. Ertuğrul Bey'in tez yola düşeceğizler. Eyvallah. İyi madem. Vakit gelmiştir. Hadi bakalım. Haydi kardeş. Gaza mübarek olsun. Devletimizi büyük bir felaketten kurtardınız. Nikolas sizi öldürseydi, anlaşmak için kaleye gelen Türkleri de öldürecekti. Buna izin vermeyeceğimi anlamış olmalıydın. Mektupta yarın geleceğiniz yazıyordu. Erken gelmeniz olacaklara ne kadar hakim olduğunuzu gösterir. Onun yüzünden sultanın ordusu ve Türk obaları bir olup kaleyi yağmalayacaktı. Ve sen de imparatorun verdiği bütün imtiyazları kaybedecektin. Ertuğrul sahip olduğum her şeyi benden aldı. Onun ölmesini ve Türk obalarının geldikleri cehenneme geri dönmesini benim kadar kimse izleyemez. Ben imparatorumuz için ölmeye yemin ettim. Onlara yüklü miktarda haraç ödeyerek intikam alacağını düşünmüyorsun. Değil mi Ekaterina? Tek bildiğim Türklerin kana asla doymayacağıdır. Ne imparatorumuzun ne de sizin gibi güçlü bir komutanın buna kanacağına asla inanmadım. Basilius'un sana neden bu kadar çok itibar ettiğini şimdi çok daha iyi anlıyorum. Aşkının meyvesini karnımda taşırım. İmparatorumuz için canım da, evladım da fedadır. Mektubunla imparatorumuzu çok etkilemişsin Ekaterina. Türkleri topraklarımızdan ancak senin yardımına kovabileceğimize ikna etmişsin onu. Devletimiz için, babamın bu kutsal mirası için her şey yapmaya hazırım. Ben de vakti geldiğinde zehirli hançerini Türklerin kalbine saplayacak kadar cesur olduğuna inanmak isterim. Ekaterina. Bana inanın komutan Ares. Siz topraklarımızı Türklerle paylaşmak zorunda kalan halkımızın son umudusunuz. Tanrı sizi korusun. Ertuğrul. Onu öldürmek hiç de kolay değil. Onu en iyi sen bilirsin. Haçlılar, Basilius, eski kocan Ural. Her şeyi biliyorsunuz. Ertuğrul başta olmak üzere düşmanlarım hakkında her şeyi bilirim. Hem de tahmin ettiğinden çok daha fazlasını. Gözüm üzerinde olacak Ekaterina. Neler yapabildiğini göreceğim. Şimdi git. Komutanlarımla konuşmam gereken şeyler var. Cennetteki kutsal babamız beni düşmanımın korkağından, dost gibi görünen ihanetinden koru. Bana Türklere karşı mağlup olarak değil, zaferle ölmek için güç ver. Amin. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Otağıma şeref verdiniz Ertuğrul Bey. Hoş gelmişsiniz Hayme Hanım.
ekmeğimizi bölüştüğümüz gibi neşemizi de, tasamızı da bölüştük. İki oba arasında kuvvetli bir bağ kurduk. Şimdi isterim ki bu bağ kan bağıyla daha da pekişsin, hayırlara vesile olsun. Hayırla gelenin başımızın üstünde yeri vardır Ertuğrul Bey. Biliriz kızım. Bundan sebep yüreğimiz ferah geldik. İnşallah otağından da hayırla ayrılacağız. Sağ olasın. Aslanlar, sen de, Turgut Alp'im de benim kardeşimsiniz. Mesele malumdur. Bir anda Ali Ali Erbey'le nice cenge beraber girdik. Çavdar Obası'nın yiğit alpleriyle hiçbir vakit düşmana aman vermedik. Hepimiz için mühim olan gaza, cihat yolundan ayrılmamaktı. Kaya Obası da benim yurdumdur. Çavdar Obası da benim yurdumdur. Evladına, yurduna, hatununa ömrünü adamak erin vazifesidir. Obama ömrünü verene ömrüm fedadır Ertuğrul Bey. Afiyet Bat Sultanım. Bismillahirrahmanirrahim. Ertuğrul Bey ve alplerine saldıran okçular. Hala bir malumat yok mu? Elimizi nereye atsak kuruyor sultanım. Malumat edinmeye çalışıyoruz lakin zor. İhanet çok derinde Saadettin. İhanet çok derinde. Ya devletimizin damarlarına zehir gibi sızan bu hainler ya da ben. Nizamı korumak, devleti baki kılmak bizim asli görevimizdir sultanım. Seferden döner dönmez saraydaki tedbirleri artıracağım inşallah. Lakin beni endişelendiren bir şey vardır. Nedir? Moğol belası. Siz seferdeyken Moğolların rahat durmayacağı aşikar. Onlara karşı tedbiri zaruri görürüm. Aklından ne geçer Saadettin? Aklını teslim etmeliyim. Ertuğrul Bey bu iş için
edersin. Lakin Ertuğrul Bey'in yokluğunda batı sınırımızda zafiyet baş göstermesinden endişe ederim. O vakit müsaade buyurursanız ben burada kalıp size buradan hizmet etmeye çalışayım. Ertuğrul Bey'in yokluğunu aratmam inşallah. Yarın bu meseleyi Ertuğrul Bey'le istişare edeceğim. Zira Türk obalarının birliği ve huzuru elzemdir. Aslıhan Hatun'un da neden obası başında kalmasının gerektiğini anlamışsındır. Sultan, Aslıhan Hatun gayet tabii olarak obasının başında kalıp Candar Bey'den geçen son kanı korumak ister. Obası için bir umuttur. Sakın ola bu umudu onlardan almayasın Saadettin. Sultanım, Devletimiz için bu fedakarlığı yapacağından hiç şüphem yoktur. Eyvallah. Aslan bacım. Sözümüzü doğruca söyledik. Kırmadık, incinmedik. Allah'ın emri, Peygamber Efendimizin kavliyle seni Turgut Alp'imle nikahlamak isterim. Rızan var mıdır? Sana da Turgut Alp'e de itimadım tamdır Ertuğrul Bey'im. Rızam vardır. Allah mübarek eylesin. Maşallah. Maşallah o. Allah yüreğinizden huzur eksik etmesin. Sizi dininize, törenize, obanıza bağlı evlatlar şenlendirsin. Amin. Amin. Boyunuz boylansın, soyunuz soylansın. Allah tamamını erdirsin. Bilinsin ki her kimin otağınıza kem gözü değse otağına kor düşecektir. Cümle cihan üstünüze gelse öfkemden nasibini alacaktır. Tez nikahınız kıyılsın isterim. İsterim ki bu nikah kem gözlere perde, otağınıza kalkan olsun. Mutluluğunuz da, soyunuz da daim olsun. Amin. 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 Gayrı sizin sözünüz olan Aslıhan değil, çavdarların beyi olan Aslıhan'ım. Sizin lafından sözü attım. Kaderim obamda yaşlanıp obamda ölmektir. Aslı. Beni aşkın cehennemine saldı. Emir Hazretleri,
malumat vardır. De hele. Ertuğrul Bey, Hayma Hatun, Halime Hatun ve Turgut Alp çadır obasına misafir olarak gelmiştir. Niçin? Bilmeyiz Emir Hazretleri.